Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşler, Allah'a maqtav olsun. Allah-u Teala cıyğan bizim şu özünü bereketli gün, çünkü sıylı aylardan, Ramazan ay, çünkü sıylı vaxtlardan oraza açmağa turağan vaxtıda Allah-u Teala her bir baskan avatlarınızı zuapqa yazsın. Her bir baskan ubru hayatınızdan Allah günahlarınızı geçsin. Kardeşler, hal biz Allah buyursa açacak biz merapriyatiyamızı Kur'an'la başlap Kur'an'la açkança aytma süygendim bargizge de Allah razı olsun. Bargiz de maşallah gelgenizge de bölgenizge de şu barımızda bir çeşit yaxşılıkны özümüzni görmeleringizde var, bir-biringizde neçe aylar, neçe vakti bugün gördünüz elhamdülillah. Kardeşler, Allah'a maqtav olsun, bizim şolay halk etken birçe jıyılıp da bolağan, birçe işlep de bolağan, birçe şolay işler etip de bolağan. Sizsiz birov de bir zat da etip bolmajadı. Bir yalnız adam bir de bir zat da etme bir vaxtıda da. Payxamarlarını qırıyına ashabları bolğan. Onun için adamlar birbirine tabışmasa, birbirine bolmasa, kömek etmese iş alga getmidir. İslam dinimiz alga getmidir. Adamın yaşağı alga getmidir. Allah-u Teala olay yaratkan adamla birbirinden zavisim yetip. Birov-birovdan ayrılıp bolmayı. Birov-birovdan oma gerekmi, o bolay, bu bolay deb aytıp da bolmayı. Ne gelesin biz barımızda baylanganmız, biz barımızda tabışkanmız, Allah'ın yoluna, dinimizde yürüyüz deb hasletemiz. Kardeşler, Allah'a maqtav olsun, daimde de Allah-u Teala bergen bizge şılay yaşlarda, bizge stollar da kurağan, bizge qaraygan, bizge iftar etmege kömek etegen. Allah-u Teala razı olsun, kısa yaqla da şu aldığınızda açılan hazır etken 2 günden berli sizge yürü olgaydıp, priyatni iftar olgaydıp. Daha da Allah-u Teala razı olsun, şunna kömekçi bolğanlığa. Mal yaktan olsun, söz yaktan olsun, kulluk yaktan olsun. Allah razı olsun bergizge de. Kardeşler, hali inşallah Allah-u Teala sözümle açabız merapriyatiyamızı. Bismillah. Başla. Abdullah Terikbayev okuy Kur'an. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم الذين يطيقونه فدية وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب
أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Maşallah. Maşallah. Allah razı olsun. Ali Muhammed Kasım. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. Maşallah. Hadi inşallah kardeşler kim bile 99 atın Allah'ın subhanahu ve teala. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam man ahsaha dakhalal cennet. Kimni sanasa bilse girecekti cennetke Allah'ın 99 atın. Allahu Teala Kur'an'da ayta وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ biha. Allahu Teala'nın bek iri atları vardı. Allah'ın atlarına göre tilegiz diye Allah'a. Kim böyle atların Allah'ın subhanahu ve teala çıkıp aytıp olan beri. Kollar görmeyeyim mi? Kol götüren bir öde. Akça veririz. Baylardan al. 5000 manat vermeye de ola. Kim ayta? Bismillah. Pısa tınlayımız. Tınlayımız 99 atın Orusça perivodumla. Arapça aytma kimde bulma ola. Tek perivodumla koşma kovadan bilmeyin. Bismillah. Ahmet ayt. Bismillah. Allah, Allah, Al-Ilah, Бог, Al-Rab, Господь, Аль-Вахид, единственный, Аль-Ахад, единственный один, Аль-Витр, единственный, у которого нет пары, Ас-Самад, самодостаточный, Ас-Саид, господин, Аль-Аваль, первый, Аль-Ахир, последний, Ас-Захир, высочайший, Аль-Батин, ближайший, Ар-Рахман, милостивый, Ар-Рахим, милующий, Ар-Рауф, сострадательный, Аль-Вадуд, любящий, любимый, Аль-Бар, добродетельный, Аль-Латиф, добрый, Ар-Рафи, мягкий, Аль-Шафи, исцеляющий, Аль-Али, возвышенный, Аль-Аля, высочайший, Аль-Муталли, Всевышний, Аль-Мутакаббир, превознесенный, Аль-Мукаддим, выдвигающий вперед, Аль-Муахир, отодвигающий назад, Ар-Разак, дарующий удел, Ар-Разик, наделяющий уделом, Аль-Басит, расширяющий, Аль-Кабид, сжимающий, Аль-Му'ти, дающий, Аль-Манан, оказывающий милость, Аль-Вахаб, вседарующий. Аль-Халик, Создатель, Аль-Халак, Созидатель, Аль-Бари'а, Творец, Аль-Мусаффир, дающий облик, Ас-Сами, слышащий, Аль-Басир, видящий, Аль-Мухит, объявляющий знания, Аль-Шакир, признательный, Аль-Шакур, благодарный, Аль-Хамид, достохвальный, Аль-Маджид, славный, Ас-Субух, преславный, Аль-Куддус, пресвятой, Ас-Салям, пречистый источник мира, Аль-Малик, царь, Аль-Малик, владыка, Аль-Му'мин, верный, Аль-Мухаймин, хранитель, Аль-Хаккам, справедливый судья, Аль-Хаким, мудрый, Аль-Кахир, владычествующий, Аль-Кахар, всепобеждающий, Аль-Джаббар, всевластный, Аль-Кави, всесильный, Аль-Матин, непоколебимый, Аль-Азиз, величественный, Аль-Аас, величественнейший,
Аль-Кадир могущий, Аль-Кадир всемогущий, Аль-Муктадир могучий, Аль-Хай живой, Аль-Каюм сущий вседержитель, Аль-Кабир великий, нет никого и ничего больше его, Аль-Азим величайший, Аль-Вакиль покровитель, на которого уповают. Аль-Мауля – покровитель господствующий, Аль-Вали – помощник, приносящий пользу, Аль-Насыр – помощник, отталкивающий вред, Аль-Хак – истинный, Аль-Мубин – разъясняющий, Аль-Хади – ведущий к истинному пути, Аль-Шахид – свидетель, Аль-Ракиб – наблюдающий, Аль-Хасиб – считающий, Аль-Даян – судья, Аль-Фатах – открывающий, Аль-Алим – знающий, Аль-Хабир – всеведающий, Аль-Джамиль – прекрасный, Ат-Тоев – пречистый, Аль-Кариб – близкий, Аль-Муджид – отзывчивый. Maşallah, maşallah, maşallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Qayda, kimdir? Eşin mi atı ayta? Ben vardım hakkım. Ahmet, maşallah, tabarakallah. Bismillah. Молодец. Молодец. Bir de unutmagaysan. Bir de Allah'ın haklarını bir de unutmagaysan. Bilgeysen. Şolar inşallah girecek seni, atağına, anağına, sen şefaat etken adamlarına cennetke. Unutmayı saklagaysan Allah'ın haklarını özün başına. Şolarla amal da etkeysen. Şolarla Allah'a da tilersen. Biz üçünle, bizim nağrıda koymazsan. Maşallah, tabarakallah. Hala kardeşler, Suygenim İlyas'a Hacı'ya söz vermeye. Açkan baymış. Gel, bismillah, gel. Abrek ve Ahmet ne yaş? Abrek ve Ali ne yaş? Ağrıya bolacaksın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aleykümselam. Ver gel lan. Kardeşler Allah kabul etsin. Hepinize Allah'ını ya Allah. Peygamber sallallahu aleyhi ve Rana son bir çocuk. sellem en şefkatli eden duası var. Sonlar mere. Bu dua içinde Koy bir dua var. hadi. Geçemem tamam. Seni ocağın olsun. Orada kalan orasını açan ocaklardan. Muhammed. O duayı önce Şu tüyleden mi? Tüyleme mi? Yanma. Kolu yapma. bir adamlar, orada adamlar. Orada Arp açlarsa gelir misin? Sulna. Akumulator oturma bol. Doğru adam ne cazvap kazanmışsa Allah'ın adına ve orada açtıran adamın şu cazvabı var. Bu adamların birliklere gelecek. Bir tepsiye olduktan ancak Allah'ın rahmeti dualar kabul olan ayda adır akıl içi geçerinde Allah razı olsun bana tutup yani davul olup Yok. Mazlukta biz Muhammed Emel Öztürk'te gel gel tutayım. Ya hayda. daha Ramazan aylarına yetiştiriyor Allah-u Teala sağlık versin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayıtan bir yere Kutlarına bir kere basana ayağın anınne, ikinci kere basana anınne, üçüncü kere basana anınne. Başka cumalarda etmiyorum ben. Kutlar bitkende ashabına müsait değil. Ey Allah'ın elçisi. Aldı etmeye kazatın ayıttın sen bunu. Amin amin. Ne bolgan ne sayaladı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem birinci Ne ettin ya? kerke ayağın baskında Cebrail Aleyhisselam ayıttı. Ata annesi ulu da olur. Şolanın birisi ulu olup sana şolanı razip etmeyi cennetini kazanma hadi şey olsun şolanı var. Yani ata ana bir kutken adam, şöyle razı etken adam cennetini açıcı dolarlar. İkincisinde ayağın baskana ayetleri amin ayetli. Ben de amin ayetli. İkincisine ayetleri Ramazan ayda gelip
Şu Ramazan bitkeni günahlar geçilmeyip kalan adam. Aderşil olsun şahada. Çabray, alo şu görmeyeyim. Ben de amenna vakitini var. Ben de amenna vakitini. Üçüncü kerpke baskana ağaytı değil. Seni attın yani Muhammed Allah'ın elçi peygamberı Resulullah aytana. Sana salavat salmadan. Sorap geldi şu, karopka saldım şu akçacığıma. Karopka. Ay amenna vakitini. Böyle Ramazan ayı günahların çayarlan derecelan götürülgen ulu sıylı aylardandır. O razanı olay sınırına var. O razı görünmeyendir. Kim orada tutkan tutma, o adam özde bile Allah'tan bilir. Namaz cummak da şöyle. Adam namazı varın yok kim bilir. Namazı buzulman kim bilir. Adam namazı buzulsa, namazın olsa, şu imandan şu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namazıcı olup yürümek namazından, imandan ne? Çok bir de oraza görünmeyecekler. Ana orazada şanazlık olup olmuyor. Görünmeyecekler. Vatani satta tugul orada tutma. Sabırlık gerekir. Oraza bizim millete sabırlıkta, çıdamaklıkta. Oraza bizim millete aç bolup duralar. Aç bolsa ola ne bolar? Halli gerçekten de biz başka günlerde, başka aylarda aç boğanını bilmeyiz. Her 5 tabak, çay için, 4 için, 10 kahvaltı, bunu kahvaltı aç boğan diye anlamıyoruz. Orada da dolayısıyla orada ibadarız. Allah kabul etmesin. Şunu bekleyenleri Allah razı olsun Allah. Bekleyen dualarla, adamlarla Allah kabul etsin. Bana canımızı Allah ömür etsin ya Allah. Amin. Jazakallah hayran, Allah razı olsun. Kardeşler, halle bir-iki minuttan azam ola, dua ete turğuz, Allah'a tileyiz. Daha da kardeşler, orazağızını açabız, oturga yerde aşağıyız. Son toyan vaktiga biz göremiz da toyup başlanağızını söylep başlayız. Son söylep başlana turup namaz kılabız şehirde. Şehirde sizge palaslar yaya, iyi namaz kılabız Allah buyursa. Toyganınızı bölecek mi söylep başlasağız o çare. Şola eteriz Allah buyursa. Azan sala bizge taymiraz. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aşhadu en la ilahe illallah. Aşhadu en la ilahe illallah. Aşhadu enne Muhammeden Resulullah. Aşhadu enne Muhammeden Resulullah. Hayy alas-salam. Hayy alas-salam. Hayy alal-falah. Hayy alal-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilahe